Ja veelgi palun, selgita mulle ära, mis saade see on, kuhu ma tulin ja miks ma siin olen? Nii, no, Robert. Kuuled nüüd siis vä? Robert, et siis selline tõste. Kui mind enam ei ole. Ainult kollase ja, pärast. Ainult kollase pärast. Kollase pärast. Ja. Ja vea, mitte ei karju. Sorry. See oli tegelikult tema esimene eestikeelne etteaste Staari saates. Et ta on muidu laulnud ingliskeeles, aga just siis ka kohtunike poolt tuli see tagasiside, et võiksid teha midagi eestikeeles. No hea öelda neil muidugi.